Chi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ, awˬ yanˇ a hkaw-anˬ k'awꞈ g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi hk'e ngaˬ hui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te g'aꞈ ca chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh la ve leh, nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw leh, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ g'a ve, tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ yaw maˇ biˇ, k'oˆ maˇ biˇ, yaw maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hto piˇ, yaw piˇ, dawꞈ piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Neˍhaˍmiˆ liꞈ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, awˬ hk'aˬ hk'e le ve awˬ lawn le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shu ceˬ shu hpfuhˆ hpehꞈ leh, 70 hk'awꞈ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ ceˬ te htaˇ, 70 hk'awꞈ biˇ la leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo teˇ pawˆ g'a k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh, yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gu ve, yawˇ hui mvuhˇmiˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gu ve, ngai ngai k'oˆ law k'o hk'e leh, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw k'awꞈ la leh, te la ve chaw bon yehˬ lonˉ htaꞈ k'awꞈ gu la ve maˇ yawˇ hui. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ le k'awꞈ la leh bon yehˬ lonˉ htaꞈ k'awꞈ te la ve, bon yehˬ lonˉ k'awꞈ te la ve, oˇ htaˇ shu dawˆ paˉ-oˬ ve, shu tuˉ baˬ ve teˇ pawˆ bon yehˬ lonˉ k'awꞈ te la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, chi ve teˇ yanˇ Neˍhaˍmiˆ ve liꞈ htaꞈ k'awꞈ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'aw ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ hui k'awꞈ e leh, teˇ moˍ nyiˇ moˍ k'awꞈ e leh, bon yehˬ gu te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo pa haˉ cawˬ leh, hpehꞈ haˍ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve chaw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ ve laˇ venˇ กำแพง le paˆ yaꞈ ve htaꞈ pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a caweh hpehꞈ haˍ ve k'o, awˬ paˇ awˬ kui yawˇ hui hk'a caw zuhˇ chehˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'awꞈ k'awꞈ la leh oˇ kaˬ lo chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu te leh, kanˇ paˆ cawˬ ve mvuhˇmiˬ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ lawn k'o, oˇ hk'e hpehꞈ laˇ k'o yawˇ hui chehˇ haˍ ve le. Chi ve teˇ hkui htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ chehˇ haˍ chehˇ ve g'a mawˬ le. Ngaˬ hui hk'aˬ mvuhˇmiˬ awˬ lawn sha taˇ na law k'o hk'aˬ hk'e te le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi teˇ hkui teˇ hkui caꞈ poˬ g'a k'o, Siˍriˍ mvuhˇmiˬ, Suˇriˆ mvuhˇmiˬ, maꞈ yaˇ taꞈ teˇ g'uiˬ, Eˍlaˍ ve maꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ chehˇ law k'o, chaw a miˬ shiˍ ca teꞈ keu piˇ chehˇ ve. Hk'e law k'o teˇ hkui teˇ hkui oˇ a miˬ shiˍ g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ keu chehˇ ve. Hk'e k'o shuˍ shaꞈ ve k'o, chi teˇ hkui kaꞈ shuˍ shaꞈ ve. Hk'e k'o awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hui chi hk'e hpehꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ. Chi pa taw leh oˇ kaˬ lo maˇ chehˇ la tcuh gaˇ, kanˇ paˆ maˇ cawˬ la tcuh gaˇ, maˇ uiˍ la mvuh la tcuh gaˇ leh kaˇ shuˍ shaꞈ ve. Chi hk'e hpehꞈ ve pa taw leh laˇ venˇ paˆ leh chi hk'e hpehꞈ ve pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon hpehꞈ haˍ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te maˇ sha le. Awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ, chi ve teˇ moˍ oˇ ve teˇ moˍ, yawˇ hui teˇ ceuˬ te laˇ k'o, ngaˬ hui maꞈ yaˇ shawˍ laˇ leh ca vaˇ loꞈ la tuˬ ve, ngaˬ hui chaw jaˆ hpehˇ laˇ leh nawˬ hui ca hk'awˇ dawˆ pehˍ la tuˬ ve k'oˆ a law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kawˆ ve teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a. Ngai ngai k'oˆ law k'o hk'e leh, aˉ hk'aw kaꞈ k'awꞈ tawˆ la maˇ gaˬ gaˬ kaꞈ k'ai ve le kawˆ ve naˉ dawˇ haˍ ve. Awˬ lawn k'o yawˇ hui laˇ venˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ daꞈ ve pa taw leh, yawˇ hui awˬ pon ความปลอดภัย k'oˆ laˇ k'o hk'e leh hk'a caweh caweh haˍ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon hpehꞈ haˍ ve awˬ ceuˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le hpehꞈ ve. Chi ve htaꞈ Neˍhaˍmiˆ yawˇ g'a kaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ lonˉ hpehꞈ la ve, ca tuˬ hk'a dehꞈ ce leh bon g'awˬ zuhˆ lawˬ ve le. Awˬ leh meuˇ jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ suhˍ piˇ g'uiˬ chiˇ taw paˍ te ve chaw a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'o, jawˇmawˇ dawˬ tuˬ oˇ ve leh naˆ tsuhˇ keu leh ca suh tuˬ ve law k'o, yawˇ g'uˇ suhˉ g'a suh tuˬ ve leh, jawˇmawˇ teˇ ceuˬ ca k'ai puiˉ law k'o, yawˇ awˬ vuiˬ g'a yuˬ ve k'o, chi pa taw leh Neˍhaˍmiˆ chi yawˇ g'a te chehˇ ve kanˉ chi hk'a caweh caweh a yeˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh yawˇ caˇ tuˬ ce leh awˬ lawn chi ve yawˇ g'a kaˇ ve teˇ htaˇ, yawˇ awˬ pon hpehꞈ haˍ leh nyi ma awˬ hk'aw lo shawˍ shaꞈ ve pa taw leh, bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ suhˍ piˇ g'uiˬ suhˍ piˇ g'uiˬ shiˍ tawˍ piˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ law k'o hk'aˬ leh mehˆ hpfuhˇ nawˬ tiˇ k'ai ve, jawˇmawˇ g'a mawˬ, aˬ htoꞈ ma te le, nawˬ mehˆ hpfuhˇ nawˬ tiˇ k'ai ve dawˇ haˍ ve laˇ tehꞈ k'oˆ leh jawˇmawˇ tawˇ yaw piˇ ve, a loˇ chi ve yawˇ awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ ve mehˍ le. Hk'a dehꞈ dehꞈ ca k'oˆ law k'o jawˇmawˇ teˇ hk'e te paˍ haˉ chi viˆ baiˬ g'a ve k'oˆ gaˇ ve naˉ. Awˬ lawn k'o hk'e leh yawˇ te chehˇ ve kanˉ chi chi hk'e te maˇ hpehꞈ, jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ k'oˆ ve ha lehˬ ha k'a puiˉ, jawˇmawˇ nyi ma sha tuˬ ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ g'a te cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ Neˍhaˍmiˆ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw chi hk'e maˇ k'ai ve pa taw leh yawˇ awˬ pon hk'a caweh hpehꞈ haˍ ve. Chi ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu a piˇ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ jawˇmawˇ kaꞈ k'awꞈ na g'a laˇ leh Neˍhaˍmiˆ chi htaꞈ k'awꞈ hpehˇ hk'awꞈ piˇ leh, oˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve laˇ venˇ ca k'awꞈ gu e tcuh ve k'o, laˇ venˇ ca k'awꞈ gu e ve. Hk'e te leh yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la leh laˇ venˇ gu leh awˬ te kuiˬ te cawˇ ve awˬ ceuˬ te peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi Neˍhaˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 maˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ yanˇ gaˬ la leh teˇ geh nyi gaˇ ve. Chaw kaˬ lo gaˬ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui hk'a peu-eˬ, hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chaw yaˇ yehˉ maˇ heˆ, chaw hkawˇ nawˇ ve k'oˆ ve mehˍ laˇ, yaˇ yehˉ kaꞈ chaw hkawˇ nawˇ ve, chaw hkawˇ shiˍ ve chaw k'oˆ ve, ผู้ที่ฟังและเข้าใจได้ k'oˆ le, Htaiˇ ve hkawˇ law k'o hk'e leh, chaw hkawˇ nawˇ ve, chaw hkawˇ shiˍ ve chaw hk'a peu-eˬ laˬ ve k'oˆ ve oˇ le. Iˉ kaˆ taˍ meuꞈ hpeꞈ oˇ laˬ ve, laˬ leh a ma ca te la le, bon hkawˇ ca na la ve. Iˉsaˍreˍlaˆ Moˉseˍ bvuhꞈ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ yuˬ laˇ leh g'aw maˍ tcuh ve. Chaw kaˬ lo liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ dawˬ oˇ ve taˆ laˇ leh hpeuꞈ a laˇ ve teˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ma ma hpoˆ huˉ a ve, yaꞈ k'aw lonˉ awˬ ti lonˉ ve a hpoˆ huˉ a ve chaw hk'a peu-eˬ, hpoˆ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ tuꞈ huˉ peuˬ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ le, ceuˇ caˬ laiˉ maˬ, ceuˇ caˬ uiˍ ve laiˉ maˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aw ve yaꞈ sheh mui hk'awˇ mui paˍ, sheh k'ai htaˇ mui hk'awˇ mui paˍ yawˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aw k'oˆ laˇ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui liꞈ hpu g'aw tuˬ ve Neˍhaˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve k'oˆ leh teˇ geh g'aw tuˬ ve k'oˆ laˇ k'o, hk'a peu-eˬ tuꞈ huˉ peuˬ ve k'o, ceuˇ caˬ yaˇ leh hk'a peu-eˬ, bon ca lawˬ la ve hk'a peu-eˬ tuꞈ huˉ ve mehˍ. A ma te chi hk'e te la k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ taˍ uiˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ taˍ uiˍ ve, oˇ hk'e te ve Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ceuˇ caˬ laiˉ maˬ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi maˇ awˬ ve, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te loˬ le, teˇ geh tuꞈ maˇ k'oˆ k'o maˇ tuꞈ ve teˇ yanˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw kaˬ lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ liꞈ dawˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ taˆ laˇ leh hpeuꞈ leh g'aw ve teˇ htaˇ yawˇ hui hk'a peu-eˬ huˉ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ dawˬ g'aw chehˇ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ g'aw chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e te huˉ ve le tehꞈ k'oˆ lo, teˇ hkui ceh ca huˉ ve mehˍ laˇ, mvuhˇ shawˉ kaꞈ huˉ a leh mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuh hk'a gaˬ gaˬ e ve k'o, teˇ ca dawˇ a nyi mui kaꞈ maˇ mui mehˍ laˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui Neˍhaˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 chi hk'a dehꞈ g'aw yaꞈ e law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, oˇ htaˇ teˇ co e awˬ hk'e leh, chi hk'e le awˬ hkawˇ bvuhˬ tuˬ ve hkui hk'aˬ yaꞈ e shiˍ chi hk'e le ve maˇ cawˬ ve a pa taw leh naˉ, awˬ hkawˇ bvuhˬ tawˆ la tuˬ maˇ cawˬ ve a pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ nawˬ huˉ a leh liꞈ dawˬ g'aw chehˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ g'aw chehˇ ve chi htaꞈ chaw maˇ laˇ k'o hk'e leh vuiˇ a laˇ ve a pa taw leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ le, liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Laˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw oˇ ve awˬ naˍ paw hk'a dehꞈ suhˉ leh na ve k'oˆ ve mehˍ laˇ. ตะแคงหูฟัง le, naˍ paw hk'a dehꞈ suhˉ leh cawˇ oˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ oˇ ve liꞈ dawˬ liꞈ tawˇ hkawˇ g'aw chehˇ ve hk'a dehꞈ na ve k'oˆ ve le, chi hk'e k'oˆ ve mehˍ chaw. Chi ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ, mvuhˇ shawˉ te naꞈ liꞈ hpu g'aw ve htaꞈ na ve leh sha g'uˇ gaˬ ceh ve hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi g'a k'awꞈ laˬ leh, chi hk'e k'awꞈ te sheˍ mehˍ laˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ meuꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma pfuhˇ ve nyi ma cawˬ ve awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi a nyi law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e le ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, maˇ heˆ law k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn chi hk'e le ve ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve a pa taw leh, yawˇ hui chehˇ a ve mvuhˇmiˬ shu bawˆ la leh shu bawˆ g'aˇ ve a pa taw leh, laˇ venˇ teˇ hpaˍ shu dawˆ paˆ leh laˇ venˇ maˇ daꞈ-oˬ ve a pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ a leh k'awꞈ k'awꞈ e leh yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ k'awꞈ te chehˇ kaꞈ hpehꞈ haˍ ve canˇ paˍ shuˍ shaꞈ ve. Awˬ lawn k'o laˇ venˇ maˇ daꞈ-oˬ ve a pa taw, hk'aˬ htaˇ teˇ hkui loꞈ la leh canˇ paˍ hk'aˬ htaˇ teˇ hkui ca dawˆ la ca bawˆ la kaꞈ yawˇ hui htaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve, yawˇ hui htaꞈ te luˬ g'a ve a pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kanˉ te maˇ g'a, chehˇ maˇ sha, chehˇ maˇ daꞈ ve hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ gu tuˬ loˍ ve, chi ve htaꞈ gu tuˬ awˬ pon G'uiˬsha Neˍhaˍmiˆ htaꞈ k'awꞈ hpehˇ hk'awꞈ piˇ leh gu ve leh, chi ve htaꞈ k'awꞈ nyi a nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ chi awˬ hk'e leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'e le yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui awˬ jaˇ awˬ yiˇ k'o a ve laˇ venˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh ga laˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha caˉ daꞈ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ g'aˇ leh, laˇ venˇ paˆ ve pawˍ ve laˇ venˇ hpehꞈ ve law k'o, ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Taˇ dawˇ yaꞈ, hk'a peu-eˬ lehˬ maˇ heˆ aw. Yaꞈ hk'aˇ, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ, hpehꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ leh hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve chaw, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui venˇbaˆ te ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ to naˬ ve gawˬ ve g'a g'a hkanˍ ve mehˍ laˇ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui venˇbaˆ te ve a pa taw leh ngaˬ hui awˬ to g'a naˬ g'a gawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ venˇbaˆ te ve a pa taw leh neˇ geh ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ venˇbaˆ te ve a pa taw leh suh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ g'a hkanˍ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ maˇ ve. A ma pa taw leh le, ngaˬ hui venˇbaˆ te ve pa taw ngaˬ hui laˇ venˇ paˆ ve k'o, chi a pa taw leh laˇ venˇ gu tuˬ loˍ ve, laˇ venˇ gu a laˇ k'o hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ sha ve hk'e le, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve chaw teˇ ceuˬ le le naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ venˇbaˆ pa taw leh tiˉ maˇ heˆ mehˍ laˇ. Ponˬ laˬ htaˇ k'oˆ laˇ jaw ve hk'e le yoˬ le. Teˇ pawˆ k'o ngaˬ hui k'aˍ ve a pa taw leh naˬ ve k'o, mehˆ kaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te ve a pa taw leh naˬ ve. Mvuhˇ yeˬ laˬ k'o mvuhˇ yeˬ teꞈ a k'o tcuhˍ yehˇ naˍ la ve shaˍ kaꞈ teꞈ ve le k'o hk'e leh, maˇ naˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ-o law k'o, maˇ te ve a pa taw leh oˇ hk'e le ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e maˇ heˆ leh nawˬ teꞈ chiˉ te hk'oˆ maˇ nawˇ, maˇ jawˬ maˇ hkehˇ nawˬ G'uiˬsha paˇ lo hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ ca naˍ la ve, nawˬ awˬ hk'aw lo ca hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ oˇ ve chaw, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ ca hpehꞈ la ve oˇ ve chaw, nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ G'uiˬsha te yaꞈ hk'oˆ maˇ nawˇ leh hpehꞈ la ve k'o, G'uiˬsha bon haꞈ chiˇ mvuh loˍ ve k'o, Yawˇbaˆ ngaˬ hui nyi le. Yawˇbaˆ ngaˬ hui nyi. Yawˇbaˆ awˬ hk'e leh G'uiˬsha kawˆ ve chaw, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hti caˇ hti dawˬ, paw nyi teˇ pawˆ te leh hti caˇ hti dawˬ teˇ pawˆ te la k'o, Yawˇbaˆ k'oˆ ve teˇ pawˆ teˇ tuˉ taˇ tuˬ tuˉ taˇ leh G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ k'ai ve. Yaꞈ puiˉ haˉ, aˉ miˬ haˉ, yaꞈ nyi mehˆ kaꞈ aˉ nyi, ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hti caˇ hti dawˬ te kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o, venˇbaˆ hpehˇ laˇ mehˍ k'oˆ leh, Yawˇbaˆ chaw teˇ pawˆ teˇ tuˉ taˇ tuˬ tuˉ taˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ k'ai ve k'o, chi hk'e le ve chaw chi maˇ jawˬ maˇ hkehˇ ve chaw, to nuˇ to shaˆ suh le, miˇ yaˇ suh leh ceuˬ leh yaꞈ luˬ ve sheˆ ve g'a laˇ ve chaw hk'e leh, chi hk'e le ve law k'o hk'e leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ gaˇ ve, G'uiˬsha geh lo laˬ ve hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e le maˇ heˆ ve law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ, chehˇ chehˇ leh ca naˬ ca gawˬ ve, chehˇ chehˇ leh pa haˉ ca tawˆ la ve, ca cawˬ la ve chi ve chaw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaꞈ nyi cawˇ ve, ngaˬ hui ve laˇ venˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hk'aw laˇ venˇ pawˍ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ loꞈ la leh ngaˬ hui htaꞈ te luˬ la tuˬ ve, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ loꞈ la leh ngaˬ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ la tuˬ ve, chi hk'e le ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve a pa taw leh, ngaˬ hui geh lo gaˬ la leh ngaˬ hui maˇ shaˍ tiꞈ ve a pa taw leh ngaˬ hui kaꞈ g'a luˬ g'a sheˆ ve. Chi a pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ ha k'a g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ha lehˬ ha k'a chehˇ sha cawˬ sha g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, laˇ venˇ gu tuˬ loˍ ve yoˬ. Laˇ venˇ gu ve chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, a yiˉ uiˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'aw, mvuhˇmiˬ kawˍ mvuhˇmiˬ taˍ ve kaꞈ maˇ heˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ leh te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ a yiˉ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ kaˬ lo paw la leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le geh gaˬ e tuˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu teh leh leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha ve chaw ceuˬ tehꞈ G'uiˬsha chi hk'e te tcuh chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ k'awꞈ e leh, a shu yawˇ miˬ awˬ k'awꞈ hpehˇ peuˬ piˇ ve chaw, k'awꞈ k'awꞈ e leh bon yehˬ lonˉ k'awꞈ te leh G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon te tuˬ htaꞈ G'uiˬsha dawˇ law leh heuˆ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Neˍhaˍmiˆ te chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo Neˍhaˍmiˆ liꞈ hk'aw ngaˬ hui nyi nyi teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ mvuhˇ shawˉ naꞈ kaꞈ g'awˬ na leh sha g'uˇ hk'a gaˬ yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw na chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. A lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la gaˇ jaˇ. A lo ngaˬ ve a shaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la gaˇ jaˇ. A lo ngaˬ ve a shaꞈ peˬ ve pa ve mawˬ gaˇ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ peˬ ve pa ve mawˬ gaˇ jaˇ k'oˆ leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui laˇ venˇ maˇ gu. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ a yeˇ maˇ te k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yeˇ maˇ te ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Nawˬ peˬ ve pa ve hk'aˬ ma mawˬ gaˇ kaꞈ mawˬ maˇ g'a. Peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la maˇ g'a. Peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la g'a ve chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Oˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ uiˍ la mvuh la tuˬ ve awˬ moˍ awˬ pon haˉ la hk'aw suhˍ te g'a. Hk'aw suhˍ te g'a k'o, ngaˬ hui bon pawˆ te ve bon chi teˇ pawˆ te ve haˉ la, ngaˬ hui hk'aw suhˍ te g'a liꞈ hkawˇ g'uiˬ k'a ve awˬ meh bvuhˬ bvuhˬ ve chaw htaꞈ kuˬ leh awˬ hk'e leh liꞈ hkawˇ k'a tcuh. Oˇ hk'e te k'o chaw laˬ maˇ jaˇ laˇ k'o, ngaˬ hui bon pawˆ te ve chaw, oˇ chaw maˇ jaˇ naˉ jaˇ laˇ k'o hk'e leh daꞈ jaˇ cheuˬ jaˇ dawˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ bon pawˆ peuˬ a k'o peuˬ e ve. Ngaˬ hui hteˇ liˇ bon pawˆ te laˬ ve hk'aˬ nyiˇ chi pawˆ gaˬ le. 30, 39 pawˆ gaˬ la-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hteˇ liˇ mawˬ hk'aw bon pawˆ te laˇ leh peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ hk'aˬ ma tawˆ la mawˬ le. Ngaˬ hpaˍ maˇ leh taˍ nehˬ mehˆ mehˍ laˇ awˬ tehˬ awˬ na ve hk'a k'oˆ chehˇ ve hk'e ceh yoˬ. Hk'awꞈ caˇ ve hk'e le ceh yoˬ k'oˆ gaˇ. A ma pa taw le le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ maˇ te. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ a yiˇ te ve. Ngaˬ hui ceuˇ caˬ uiˍ la mvuh la gaˇ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ g'a te ve. Bon maˇ lawˬ e htaˇ liꞈ hkawˇ k'a leh sheh k'ai laˇ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ g'uiˬ chi a yiˇ maˇ uiˍ mehˆ, a yiˇ uiˍ a mehˍ laˇ. A ma pa taw a ma ve awˬ ceuˬ le oˇ ve chi ngaˬ hui bon lawˬ laˇ paˍ hk'aˬ hk'e te leh nyi ma nuˇ la leh, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ g'a leh, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ kaˇ tuˬ awˬ pon nyi ma gu laˇ ve awˬ ceuˬ ceh hpehꞈ ve k'o, ส่วนประกอบ a yiˇ uiˍ jaˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ leh, pa htoˇ liꞈ hkawˇ k'a sheh k'ai maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ puiˉ chi a yawˇ uiˍ jaˇ k'oˆ leh oˇ ve teˇ yanˇ yawˇ g'awˬ te k'ai leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ laˇ k'o, chi hiˉ e ceh tehꞈ peu-eˬ ve chi teꞈ chiˉ hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. A lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ uiˍ la mvuh la tuˬ ve กิจกรรม oˇ pawehˇ chi te oˇ ve te a k'oˆ ve le. Chi hk'e hpehꞈ piˇ oˇ hk'e hpehꞈ piˇ k'oˆ leh g'a hteꞈ te กิจกรรม te ve a hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ te htaˇ k'oˆ leh a shu kaꞈ peˬ awˬ ve le peuˬ tuˬ te ve hpeˆ hpeˆ tehˆ tehˆ k'ai ve a shu kaꞈ hpehꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve peuˬ a k'o peuˬ ve k'o law k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ mehˆ k'o chehˇ maˇ yeˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ mehˆ k'o ga maˇ g'a. Chi pa taw leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na gaˇ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ awˬ pon awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ nyi ma pfuhˇ leh laˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ leh meuˇ k'o g'a kaˇ leh, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ la pa la tuˬ awˬ pon awˬ ceuˬ te ve awˬ ceuˬ ceh hpehꞈ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yeˇ uiˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hkuiˉ puiˍ g'a te ve. Oˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ te chehˇ k'o, suh ve mehˍ leh maˇ g'a cawˇ k'o maˇ heˆ mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ heh puiˉ hk'aw shiˍ loꞈ leh beˬ ve lawˇ ve awˇ chi nyi awˇ chi aˉ caˇ tuˬ maˇ caˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ meuꞈ jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ awˬ meuꞈ jaˇ k'o chi aˉ pui shiˍ yuˬ leh hkaoˍmonˇ te caˇ. Htoꞈ ma te maˇ te caˇ ve le. Nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu k'oˆ ve leh kanˇ paˆ cawˬ ve a, awˬ yoˬ lo le. Dawˇ maˇ gaˬ e leh k'oˆ ma, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ dawˇ nyi k'ai leh, ngaˬ awˬ meuꞈ jaˇ-oˬ ve yoˬ lo vaˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ chi awˬ haˉ pui shiˍ yuˬ leh hkaoˍmonˇ te caˇ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le neˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nyi ma, G'uiˬsha ve nyi ma pui awˬ tawˆ la ve, G'uiˬsha ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ pa taw leh chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve k'o caˇ tuˬ htaꞈ pa taw leh maˇ heˆ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo nawˬ nyi nyi hpu peh ve, aˉ nyi htaˇ YouTube hk'aw lo e leh teˇ hkui k'ehˉ nyi nyi ve le hk'aˬ hk'e mawˬ le k'oˆ k'o hk'e le, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo paw sha jaˇ ve sha hteˇ lonˉ teˇ hpaˍ caꞈ poˍ lonˉ vuiˬ leh, caꞈ poˍ hk'aw k'oˆ ve peuˬ โรงแรม a kehˉ kaꞈ daꞈ jaˇ te leh te ve le peuˬ, hpu cawˬ maˇ paˍ k'o g'aˇ hteꞈ daꞈ jaˇ, hpu cawˬ i paˍ k'o daꞈ ve kaꞈ yaꞈ la leh oˇ hk'e k'ai chehˇ ve. Hpu chi ma ma cawˬ leh awˬ pfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ chi hk'e ceh yehˇ leh, mehˆ hpfuhˇ tsuhˇ kuiˬ hkehˇ oˇ hk'e te ve kaꞈ shi teˇ te ve le, yawˇ hui caꞈ poˍ hk'aw oˇ hk'e le te taˍ ve, oˇ hk'e ceh ceh te ve paw sha jaˇ ve pa taw, chi hk'e ceh ceh te leh chi hk'e ceh ceh daꞈ ve a yehˇ leh caˇ tuˬ ve kaꞈ, cawˬ caꞈ poˍ hk'aw kaꞈ awˬ caˇ yehˬ g'a hk'a dehꞈ te leh hk'a dehꞈ zuhꞈ kuiˬ g'a hk'a te leh hk'a peu-eˬ te a kaꞈ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o g'a suh ve deˇ deˇ k'o, yawˇ hpu cawˬ maˇ leh awˬ co co taiˍ taiˍ teꞈ k'ai maˇ g'a. Htaꞈ pa taw teꞈ g'a ve awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ. Nawˬ caˇ tuˬ ve hk'a bvuhˆ caˇ leh mawꞈ k'aw hk'a biˇ te leh suh baˬ ve chaw kaꞈ peh jaˇ. Caˇ tuˬ htaꞈ pa taw leh teꞈ ve maˇ heˆ. Caˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh suh ve kaꞈ peh jaˇ. Caˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh uiˍ tawˆ la ve le, awˬ jaˇ awˬ ji g'aˇ hteꞈ uiˍ tawˆ la ve pa taw leh a naˍ g'aˇ hteꞈ loꞈ la ve kaꞈ peh jaˇ. Caˇ ve awˬ hk'e leh awˬ caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi hpaˍ te chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ g'a ve maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi hk'e k'oˆ piˇ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te laˇ k'o leh peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ te chehˇ ve, naˍ paw hk'a dehꞈ suhˉ na ve, mvuhˇ shawˉ kaꞈ g'oˍ taˍ g'uˇ leh sha g'uˇ hk'a gaˬ g'uˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a yiˇ te law k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ la ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ kaˇ g'aꞈ ve htaꞈ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ haꞈ g'uiˬ guiˇ leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve le, g'aˇ hteꞈ g'uiˬ guiˇ chehˇ ve ceuˬ. Kaˇ g'aꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ laˇ k'o, taˇ ca k'oˆ ceˇ, nawˬ kaˇ maˇ g'aꞈ leh k'oˆ ve ngaˬ maˇ heˆ-oˬ, ngaˬ ใบขับขี่ pa ve shehˆ pawˆ gaˬ-oˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ chehˇ mehˍ laˇ, ngaˬ kaˇ g'aꞈ ve ใบขับขี่ pa ve shehˆ pawˆ gaˬ-oˬ. Teˇ pawˆ ve awˬ ngaˇ ha awˬ ngaˇ ha peuˬ le, yaꞈ hk'aˇ maˇ g'aꞈ nyi jaw, yaꞈ k'aw a lonˉ a maˇ g'aꞈ toˇ jaw. Chi pa taw taˇ k'oˆ k'oˆ ve, kaˇ g'aꞈ ve awˬ lawn taˇ k'oˆ. ใบขับขี่ pa g'aꞈ hk'e ceh yoˬ, awˬ bon maˇ cawˬ. Hteh do ca fuiˉ la k'oˆ ve k'o ngaˬ le. Ngaˬ kaꞈ vuiˬ awˬ vuiˬ a nyi gaˇ ve hteh do le. Hteh do ca fuiˉ la k'oˆ ve, awˬ lawn k'o ngaˬ maˇ g'aꞈ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ ใบขับขี่ cawˬ kaꞈ hk'e ceh yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e yoˬ. Pawehˇ cawˬ ve bon lawˬ ve bon te ve k'oˆ la k'o laˬ ve ใบขับขี่ cawˬ ve hk'e le yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ caˉ yuˬ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ maˇ te. Ngaˬ ใบขับขี่ cawˬ ve a, ngaˬ kaˇ hpaw ma leh gaˬ leh a hk'aˬ chawˬ k'ai ve ngaˬ maˇ g'aꞈ toˇ ve htaꞈ pa taw ใบขับขี่ cawˬ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui bon lawˬ la kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ve htaꞈ yuˬ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ la pa la tuˬ maˇ yehˇ law k'o awˬ bon aˉ cawˬ k'o. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui mawˬ le, chi beuꞈ hk'e leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ mvuh jaˇ-oˬ ve pa taw leh, awˬ hk'e mvuh pa taw, htaiꞈ mvuh pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'o, oˇ chaw oˇ shu bon te leh teꞈ la nawˇ la ve awˬ ceuˬ, teꞈ la nawˇ la ve awˬ yaꞈ tawˆ la ve g'a mawˬ ve. A lo, chi hk'e kaꞈ hpehꞈ, oˇ hk'e kaꞈ hpehꞈ, a naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ na-e g'a ve, chi hk'e oˇ hk'e k'ai g'a ve, na-e g'a ve yoˬ. Oˇ ve na-e g'a leh nawˬ maˇ hpehꞈ ve leh, na laˇ gaˇ ve le. Oˇ ve na-e g'a leh nawˬ maˇ hpehꞈ ve leh, a yeˇ uiˍ ve oˇ ve na-e ve aꞈ kehˉ nawˬ to paˍ ve k'o, a maˇ te na-e ve lo ve. G'uiˬsha ga, G'uiˬsha ga k'o G'uiˬsha kanˇ paˆ hk'e cawˬ lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ve ngaˬ hui maˇ a yeˇ te cawˇ ve, ngaˬ hui maˇ awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ tuˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tawˆ la tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ Liꞈ hpu henˇ htaˇ, Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ Liꞈ hpu maˍ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ Liꞈ hpu g'aw ve chi awˬ hk'aw, Liꞈ hpu chi awˬ chi hk'e k'oˆ a ve law, Liꞈ hpu chi awˬ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve law k'oˆ ve. Liꞈ hpu chi awˬ chi hk'e k'oˆ a leh, Liꞈ hpu chi awˬ chi hk'e k'oˆ chehˇ law k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ ve chi. Liꞈ hpu k'oˆ a ve chi nawˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ ve chi. Nawˬ ve awˬ to awˬ pon hk'aˬ hk'e le k'oˆ chehˇ ve, nawˬ hk'aˬ hk'e te yuˬ yehˇ le, nawˬ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ tcuh gaˇ le k'oˆ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve chi maw maw gaˬ laˇ-oˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw leh ngaˬ hui te yaꞈ ve, yaꞈ ve tehꞈ shiˍ kaꞈ yuˬ tiˍ maˇ g'aˇ ve te yaꞈ ve le. Maˇ cawˇ ve shiˍ kaꞈ g'a te ve, maˇ caˇ cawˇ ve shiˍ kaꞈ g'a caˇ ve, maˇ k'oˆ cawˇ ve shiˍ kaꞈ g'a k'oˆ ve, maˇ pawˇ cawˇ ve shiˍ kaꞈ g'a pawˇ ve k'o, a ma pa taw le le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ ve pa taw, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ law k'awꞈ hk'e leh ngaˬ hui k'ai chehˇ ve, ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve cawˇ ve lawˇ ve, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon kanˉ shiˉ kanˉ bon law shiˉ law, bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve k'oˆ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ mehˍ laˇ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'a dehꞈ g'aꞈ yuˬ leh awˬ hk'aw lo e nyi. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw yaꞈ kuiˬ Liꞈ hpu htaꞈ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve awˬ moˍ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ shiˍ law k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui na maˇ g'a ve pa taw leh awˬ leh meuˇ k'o nawˬ ngaˬ hui maˇ kaꞈ teˇ g'aˇ oˇ kaˬ lo huˉ a ve, nawˬ ngaˬ hui maˇ kaꞈ teˇ g'aˇ oˇ kaˬ lo pawˇ a ve k'o, hk'e k'o luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui maˇ geh lo gaˬ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve chi maw maw gaˬ la ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ ve oˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te cawˇ le k'oˆ ve, awˬ lawn k'o a yiˉ uiˍ ve chi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ ใบขับขี่ cawˬ leh kaˇ maˇ g'aꞈ ve hk'e taˇ te. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cawˬ leh ngaˬ hui maˇ g'aꞈ te ve taˇ te. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a awˬ lawn k'o hk'e leh ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e te laˇ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te laˇ law k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, chi ma ma taˆ oˇ ma ma taˆ k'oˆ laˇ k'o, hpu k'oˆ ve chaw teˇ baꞈ kaꞈ ca haˍ ve le. Teˇ baꞈ maˇ biˇ kaꞈ shu teˇ ha maˇ k'oˆ. Teˇ baꞈ maˇ biˇ kaꞈ shu teˇ hinˉ maˇ k'oˆ. Chi pa taw teˇ baꞈ kuiˬ nyiˇ baꞈ kuiˬ k'oˆ laˇ kaꞈ haˍ ve k'o, chi pa taw hpu kuiˬ mehˍ hpu taˆ mehˍ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh a shu kaꞈ dawˇ haˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ mawˬ leh, G'uiˬsha haꞈ taˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ yawˇ shiˍ laˇ law k'o, nawˬ taˇ taˇ k'oˆ kaꞈ yawˇ taˇ ve k'o, a yiˉ uiˍ ve, a yiˉ uiˍ ve. Chi pa taw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw a yiˉ uiˍ jaˇ ve chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aˬ hk'e te leh awˬ moˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la g'a tuˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˉ te tuˬ loˍ ve. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ve a shaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la tuˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yiˉ te tuˬ loˍ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ heˆ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve ha lehˬ tuˬ htaꞈ maˇ heˆ. Hk'awꞈ caˇ leh pawehˇ te, Christmas te ve hk'awꞈ caˇ ve k'oˆ ve chi awˬ pon ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw pyawˬ jaˇ ve le. Ngaˬ awˬ to tehˬ tehˬ k'o hk'awꞈ caˇ ve k'oˆ chi, k'aˍ maˇ ca hk'eˆ keu nyi jaw k'o, oˇ htaˇ maw jaˇ awˬ htaˇ maˇ heˆ k'o le, yaˇ ehˉ htaˇ maˇ heˆ k'o maˇ ca hk'eˆ keu nyi jaw. Hk'awꞈ caˇ ve k'o teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ hk'e te caˇ k'o shu hk'e te k'o hk'e te peu eˬ ve, ngaˬ maˇ ca te nyi jaw. Chi pa taw leh ngaˬ awˬ pon k'o hk'awꞈ caˇ ve k'oˆ chi, awˬ hk'awꞈ gaˬ la, awˬ hk'awꞈ gaˬ la law dawˇ haˉ ve ceh, hk'awꞈ peuˬ la, awˬ hk'awꞈ peuˬ law dawˇ haˉ ve ceh teꞈ chiˉ maˇ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'awꞈ caˇ htaˇ nyi ma pfuhˇ leh pawehˇ te paˍ cehˬ k'oˍ dawˆ leh pawehˇ te paˍ oˇ law k'o, a lo awˬ hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ jaˇ gaˇ jaˇ le cehˬ k'oˍ dawˆ leh pawehˇ te gaˇ ve awˬ lawn k'o yawˇ pawehˇ te ve law. Awˬ lawn k'o yawˇ k'aˍ g'a hk'eˆ ve law. Awˬ lawn k'o yawˇ awˬ hk'e leh oˇ shu geh huˉ leh veuꞈ k'aˇ daꞈ daꞈ veuꞈ leh pawehˇ g'a te ve law. Chi pa taw oˇ gaˬ gaˇ jaˇ ve oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve yawˇ awˬ hk'e leh g'a te ve law. Maˇ g'a te ve chaw maˇ te ve chaw law k'o, hk'awꞈ caˇ g'a hk'e ce yoˬ yawˇ awˬ pon. Peuˬ ve a nyi hk'awꞈ hk'awꞈ caˇ ve a dawˇ nawˇ, nawˬ pawehˇ hk'aˬ ve teˇ hk'e teˇ ceuˬ te g'a le k'o, a shu pawehˇ g'a ca te leh peuˬ a ve hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ g'aꞈ yuˬ leh maˇ te law k'o, te paˍ maˇ te leh ca nyi guiˇ ve ceh, ca na guiˇ ve ceh te law k'o, bon yehˬ hk'aˬ nyiˇ pawˆ laˬ g'a hk'e ceh yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw teꞈ chiˉ peꞈ la pa la maˇ cawˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh laˬ ve. Ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ, hpu taˇ taˇ htaˇ, laiˉ kaꞈ laiˉ tiꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve le. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ taˇ laˇ ve pa taw 30 pun 60 pun teˇ ha pun naꞈ. G'uiˬsha 30 pun 60 pun teˇ ha pun naꞈ laˇ k'oˆ chehˇ ve chi, oˇ, Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 7 k'awꞈ k'oꞈ e nyi. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw peu hk'oˆ lo bon maˍ ve awˬ leh meuˇ peuˬ la hpawˇ yawˇ ve bon maˍ hkawˇ htaꞈ yuˬ cuˆ yuˬ cuˆ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ mehˍ Yeˍsuˆ chi le. Ngaˬ maˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw. Ngaˬ maˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ te ve g'aꞈ te ve chaw lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve. Ngaˬ maˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh maˇ g'aꞈ te ve chaw lehˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ leh 30 hk'oˆ yehˬ te ve. Ngaˬ maˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve chi, nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ 30 pun na law k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ 30 pun bon naꞈ ve k'oˆ chehˇ mehˍ oˇ ve. Nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ 60 pun na g'a leh nawˬ 60 pun te law k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ 60 pun naꞈ. Nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ 100 pun na g'a leh nawˬ 100 pun kanˉ te law k'o, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ 100 pun bon naꞈ. Chehˇ chehˇ leh G'uiˬsha bon ca naꞈ keu k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Chi pa taw leh G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve 30 pun 60 pun naꞈ laˇ ve k'oˆ chi kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hk'aˬ ma na g'a leh nawˬ nyi ma yehˬ miˉ oˇ hk'e ma hpaw k'o, oˇ hk'e ma G'uiˬsha nawˬ htaꞈ bon naꞈ laˇ ve. Awˬ chawˇ saˍ laꞈ bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve laiˉ g'aˇ cawˬ le. Tawˇ ca yaw daꞈ ca te daꞈ ca yaw daꞈ kuiˬ ca k'oˆ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, baˆ law g'uiˬ law te ca k'oˆ daꞈ hk'e ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ daꞈ le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ hui k'o meh, loˍ a laˇ k'o meh bon lawˬ k'oˆ meh, lawˬ a k'o meh G'uiˬsha meh piˇ mawˬ k'oˆ ma, lawˬ a k'o meh G'uiˬsha meh te piˇ mawˬ k'oˆ ma, yawˇ k'o lawˬ teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ aˉ poˍ k'oˆ ma k'oˆ ve hk'a, g'a hpehꞈ la mawˬ ce yawˇ hk'a yawˇ k'o bon lawˬ ve. A lo yawˇ k'o bon lawˬ ve teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ gaˬ teꞈ chiˉ g'a hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui k'o, yaꞈ nyi lawˬ a laˇ k'o shawˉ kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve ma, yaꞈ nyi lawˬ a laˇ k'o shawˉ kaꞈ g'a mawˬ k'oˆ ma, lawˬ ve hk'e le k'oˆ le. Awˬ chawˇ awˬ paˇ te daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve le, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ g'a leh, haꞈ yuˬ g'a leh, yonˍ g'a ve chi hk'aˇ suh laˬ ve k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ G'uiˬsha kanˉ te laˇ ve k'o, mehˆ cuˉ paˍ maˇ heˆ kaꞈ yawˇ ve awˬ to hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw luˬ paˍ teˇ g'aˇ, yawˇ ve zuhꞈ hpui hk'oˆ lo zuhꞈ leh yawˇ awˬ to yawˇ ga maˇ g'a ve htaꞈ Yeˍsuˆ mawˬ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ na e gaˇ laˇ? Oˇ, ngaˬ iˉ kaˆ hk'aw pawˆ keu gaˇ htaˇ, iˉ kaˆ hiˆ a laˇ leh iˉ kaˆ hk'aw pawˆ keu k'o na e ve teˇ htaˇ shu teˇ g'aˇ kaꞈ ga laˇ paˍ maˇ cawˬ leh ngaˬ loꞈ e maˇ gaˬ. Oˇ, nawˬ na e gaˇ ve law. Nawˬ na e gaˇ ve law k'o, nawˬ ve venˇbaˆ ngaˬ hpehꞈ law, nawˬ ve zuhꞈ kuiˬ taˆ leh k'awꞈ e k'oˆ piˇ k'o Yeˍsuˆ chi. Hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw oˇ ve teˇ pawˆ teˇ Yeˍsuˆ tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ a pa taw leh, yawˇ teˇ pawˆ teˇ tu la leh yawˇ ve zuhꞈ hpui taˆ leh k'awꞈ e ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ a ma te shinˉ nyi kanˉ chi hk'e te ve le, a ma te shinˉ nyi mawˇ taˆ toˇ ve le. Maˇ shehˍ. Ngaˬ haꞈ shaˉ la ngaˬ gu na e laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ ve zuhꞈ hpui taˆ leh k'awꞈ e k'oˆ laˇ pa taw, ngaˬ kaꞈ taˆ leh k'awꞈ la pa taw chi hk'e hpehꞈ ve nyi k'oˆ le. Shaˉ hkiˆ chi hk'e hkanˍ ve lo naˍ paˍ oˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a pa taw leh naˬ ve chaw oˇ ve teˇ g'aˇ, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw oˇ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw juˇ g'a ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a pa taw leh hpehꞈ la ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a pa taw leh peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a pa taw leh uiˍ la mvuh la ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a pa taw leh awˬ bon g'a ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ca g'aꞈ yuˬ leh ca g'aꞈ te ve law k'o leh, ngaˬ hui mui htuiˉ yehˇ ve hk'e yoˬ mehˍ laˇ. Chi ve teˇ yinˇ hawˇ chi ve teˇ luˇ k'o hk'e leh awˬ hk'awꞈ nawˉ lehˬ-oˬ, awˬ maˇ daꞈ-oˬ k'oˆ ve, aˉ nyi htaˇ k'o awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve teˇ meunˍ hpaˆ vuiˬ a ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ shawˉ teˇ ha pa k'awꞈ gaˬ la, teˇ ha pa k'awꞈ gaˬ la k'o, hiˉ hpaˇ k'awˇ hpaˇ yaꞈ e ve po htoˇ teˇ meunˍ hpaˆ kehˉ k'awꞈ nyiˇ meunˍ hpaˆ ve k'awꞈ tawˆ la-o. Oˇ nyiˇ meunˍ hpaˆ ve vuiˬ a ve ceh ngaˬ-oˬ, iPhone hpehꞈ k'oˆ daꞈ jaˇ k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ te k'ai te laˬ k'o hk'aˬ maw maˇ g'a yehˇ sheˍ, awˇ meunˍ ve k'awꞈ tawˆ la ve. K'awꞈ te k'ai k'awꞈ te laˬ k'o, awˬ leuˉ g'a k'awꞈ taˆ ve ca g'aꞈ yuˬ leh peuˬ kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha awˬ hk'aw peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la leh G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la ve awˬ ceuˬ tawˆ la gaˇ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma na leh g'a g'aꞈ te ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ huiˉ ma a yeˇ g'a te ve. Chi hk'e maˇ heˆ law k'o lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ htaꞈ a lo chaw k'ai k'o bon lawˬ k'o nyi ma sha jaˇ, oˇ k'ai k'o bon lawˬ k'o nyi ma sha jaˇ, bon lawˬ laˇ k'o na e ve, i le awˉ leh te, ha lehˬ a k'a oˇ hk'e g'aꞈ yuˬ leh k'o, g'aꞈ yuˬ leh peuˬ kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ. Peuˬ kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ. Maˇ te g'a laˇ k'o nawˬ tiˇ k'awꞈ hpehꞈ ve, te g'a laˇ k'o hk'e k'awꞈ daꞈ la ve. Chi hk'e le hpehꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yeˬ chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ peˬ laˇ pa laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo kanˇ paˆ cawˬ tuˬ yoˬ. Chaꞈ chiˇ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ, chaꞈ chiˇ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ huiˉ ma g'a hteꞈ veuˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yeˇ uiˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ peˍ laˇ pa laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ laˬ cawˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ a maˇ heˆ. Chi pa taw leh nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yeˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ kaꞈ tu la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aw ve htaꞈ huˉ a leh na ve sha g'uˇ hk'a gaˬ gaˬ ve k'o, ehꞈ kaꞈ maˇ te le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi kaꞈ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ a chi hk'e k'awꞈ te sheˍ, ngaˬ hui Liꞈ hpu chi hk'a g'aw k'ai. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yeˇ te jaˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yeˇ yuˬ jaˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yeˇ te, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yeˇ yuˬ laˇ law k'o, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ te laˇ tuˬ keu laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a hteꞈ veuˇ daꞈ law k'o, ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ g'a hteꞈ neˇ daꞈ k'ai ve ceˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a hteꞈ veuˇ daꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a hteꞈ tuˍ hpaw e law k'o, ngaˬ hui lehˬ neˇ paˇ awˬ g'aˇ hteꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve, gawˬ lehˬ g'a chehˇ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ laˇ venˇ gu peuˬ leh ha lehˬ a k'a g'a chehˇ ve hk'e le, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ a yeˇ te tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve oˇ ve chi htaꞈ kaˇ baˬ ve taˇ te, behˬ hkaꞈ hkiˬ cawˬ leh kaˇ maˇ g'aꞈ ve hk'e taˇ te k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui kaˇ ve oˇ ve chi htaꞈ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ k'awꞈ la leh te Shu htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ ve daꞈ jaˇ. Po htoˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ve ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ la sheˍ law k'o hk'e leh, awˬ bon a cawˬ. Ngaˬ huiˉ ma lehˬ, ceh k'oˍ dawˇ leh nawˬ meuˆ shehˍ hehˆ ve hk'e ceh hpehꞈ ve. Nawˬ meuˆ shehˍ hehˆ ve hk'e ceh hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ piˇ leh, shu naˬ ve na e ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ naˬ ve awˬ hk'aw leh nawˬ maˇ na-e g'a. Nawˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ leh shu na-e ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ naˬ ve awˬ k'oˆ paˍ awˬ maˇ na-e ve, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ ve le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˉ hpehꞈ tawˆ la leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˉ peˬ pa tawˆ la leh, shu geh k'ai htaˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leuˉ leh tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ kanˇ paˆ cawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na a yeˇ te puiˉ tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ kanˉ te laˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ te maˇ g'a. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˬ. Teˇ pawˆ pawˆ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ te maˇ g'a. Nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon gu teh taˍ laˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpeuꞈ maw laˇ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve htaꞈ ponˬ g'a leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a ve awˬ ceuˬ k'awꞈ cawˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yeˇ te maˇ g'a. Haꞈ k'aˉ leh nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ-oˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ te puiˉ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve. Awˬ pa G'uiˬsha, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve pa taw, kanˉ te kuiˬ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a g'a ponˬ laˬ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo hk'aw kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. Nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha keunˍ daꞈ ve hk'e le nawˬ awˬ bon awˬ shiˉ hk'a biˇ naꞈ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le te leh hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.